Lamsugo hain hoi tripri khorang ni mangpli nai tongnai bebak ta khukte bukhurono chini thamnel nugui norok sawi no man khana abo bemar bai kaisa krengjak pati muno rugui sing kok dugni bisingti kurung kha borom gnang press meet deborma bai phaidi borom gnang press meet deborma ni bukhukti no sing sawi malaya na pela sagang no lamsugo borom gnang press meet deborma kaisa sing nugui tongo viral khlai kaisa post abo ke YTF ni Vice President Rinikel Ranglong bo sorry kaham ke tongi tongmani atom sabana ekdom bisna bo kwlaijak kap ka kok rokhen nugo abo bopti haisono kisa sawi dekhlan roi mano lukurok no kisa sawi dekhlan roi mano bopti ke abo to opti hairok ongkha asa kaham tongmani abo to sungbo mane nugui belai khairok mani tamnani baka khamka jesini YTF ni kaisa Vice President khoksa khub active do bo mane bini eng to ST sit boya sini go to pa bini eng to bak basa to haibana bo je sini tipramo thani YTF ni ngoi je active samung khayo mane abo tam sani kun ko kriya bhagi active da bo ngai sungbo apno aso kaham ke semia mia je koni no sini kumargat ni khorsa Vice President Donald Dalong hini to ngai bo sono call khakya plus bini photo roka ngai bo bin no thang phai kya ni chauda ngai apno nugoi sing jotono ekdom tam nani mane tam sarane motoli amo hake sing bukha bai kya mane last year abo sing Delhi thangpro bo sing bai laikha eklogen tong laikha ni Tasmehal lo thang laikha Gate of India rok nai laikha gam hake kobang ma sing bo bai samung khala bini eng thangoi bo sini yang west of bo bini eng north to thangoi bo ngam hake samung khala laikha nga kaisa borok amti hai mane sini kaisa star na hini man ta sini YTF ni nga tak bono am hai rok nugoi sing belai khai mane khadu ta api rok singba mane sabui simalia tam khane khaya haibana sing wansuk lagia sini YTF Central Committee sing go Sunday wo 1 tarik October sing bin nogo bai thanglai sing jotono ngai sing kisamisa financial log bosu banai nei wansuk lai tongo ngai tebo kaham kai sing bin nogo je samai thangnai bin guardian no kok sanai apro kai tebo kaham kai clear ong sung nai ta ngai tebo khana mane bini mane lungs kia problem tongo ngai blood problem tongo ngai te o jaundice mane amai aboni problem tongo hini khnauta ngai abo tak busu jodi tamo kaham kai samia ngai sung je dina bin nogo thangnai ngai tebo ekdam kaham kai sasuk manai ta abo hai bo abno rugi asuk bisi di hensene busuk tal rok opte hekeng ni tong khana bo jujiwi tong mane khana mane ngai bo chena yo bo treatment khage nai khana 3-4 mas ngai treatment khaya koi nogo bufru phayam ke tong tong kya tungbo saimi amde hano approx 23 months rong nai ngai kuna update kuribla ngai karon ngai tungbo election lai mani ya golo ngai tungbo kisa communication gap bungi thangla kya ngai phone ro gagin hai khlai lai jakli ngai amna ngai communication gap ma ngai tungbo mane update ma yang tong ta ngai mia se bini khobar bo sung mano abon bagai tungbo mia khanai belai ki sokung khai si belai khai ka tamba hindi tefon sungchai thoknai sin torop theke tungbo no bahage kaham ke tisai tui manai tungabo na tabu salai bo tongo amo hairokta the borom gna particular tabuk tamse sumu Rinikel Ranglong tabuk borom nang Rinikel Ranglong ni area o je YTF ni adong rok tongnai rong ni thani tam kokmung khasar mung tongnai abono rgai ani je bongni je bagbasani je YTF rong thani ani kaisa amung kormung tongnai bono bo je samung khaki abo to saratibrani jotono saimono tabo mo hai hamya jorawo chini should not YTF bungthun nini TW engthun TIS bungthun joto bini mo samai hamya jorawo bin logi basakai jeng mane belai kaham nai tama hindi nadi last year ro sum kaham ke tonglai mani tini bin imde hai obostha kintu borokni live ni to kono saimia kintu abono sum kaisa hamjaklai kaisa ni jora hamiro ma basalai nai engka ngabon koinai bongroni joto chini tipramo thani supporter rokno borok jotono bin logi moti jorawo basakai belai hamnai hine anga bansuguta borom gna nono belai khena hambai suno kokdungni bisingti bebak jesuk man thak jora sukrubui suno sawai khna mani bagai aw hambai na bo